ただいまから2019年第35回日本国際賞ジャパンプライズ受賞式を挙行いたします。皆様、天皇皇后両陛下のご臨席でございます。第35回日本国際賞受賞者の入場でございます。日本国際賞は科学技術の全分野から毎年設定する2つの受賞対象分野において、独創的かつ飛躍的な成果で、科学技術の進歩に大きく寄与し、かつ人類の幸福と世界の平和に著しく貢献した科学者に贈られるものであります。この35年間の受賞者とその業績の系譜をたどりますと、それは世界の科学技術の進歩と、その人類への貢献の歴史を映し出しており、それはまさに日本国際賞創設の使命そのものと感じるわけであります。岡本博士は、自身が開発した一方巻きの螺旋高分子をカラムと呼ばれる筒に充填して固定し、そこに2つの共存生態を混合物として回すことで、一方では優先的に分離し、集める方法を確立いたしました。さらに、企業との共同研究を進め、螺旋高分子を充填剤とした分離カラムを世界で初めて開発し、1982年にこれを実用化いたしました。この方法により、より安全な抗うつ剤、局所麻酔薬、抗転換剤など、多量製造プロセスが可能となりました。ダダン・ラル博士の受賞業績は、サブサハラ地域におきまして、不耕起栽培と呼ばれる農地を耕さずに作物を栽培する方法に、多様な作物を一緒に植えることなどの手法を組み合わせることで、持続可能な収穫量を達成しながら、かつ土壌侵食を減らすことを実証いたしました。次に博士は、作物を用いて、大気中の二酸化炭素を土壌有機物質として隔離し、貯留するための土壌管理手法を確立しました。今回の受賞のきっかけとなりました一方向巻きの螺旋高分子は1979年に見てきました。その時からちょうど40年目の節目にこの受賞にたどり着き、大変嬉しく思います。私は長年高分子とキラル化合物の研究に関わってまいりました。今回の受賞が現在これらの分野に取り組んでおられます、研究に取り組んでおられます研究者、特に若い研究者にとって少しでも励みになれば大変嬉しく思います。
Soil is the essence of all terrestrial life. Soil and life have evolved together. Furthermore, the health of soil, plants, animals, people, and the environment is interconnected. The persistence of 820 million food insecure and about 2 billion malnourished people indicate the necessity of sustainable management of soil and crops for healthy and nutritious food. Thus, humanity must reconcile the needs of advancing food security and other demands with the absolute necessity of improving the environment by restoring soil health and protecting natural resources. 両博士の偉大なご功績に改めて敬意を表するとともに、ご家族の方々をはじめ、長年にわたり研究を支えてこられた関係者の皆様に、心よりお喜びを申し上げます。平成の最後を飾るこの4月、ご上位を間近に控えられた重要かつご多様なこの時期に、天皇皇后両陛下のご臨席を賜り、この記念すべき夕べを開演させていただきますことは、私どもにとりまして大きな感謝と喜びでございます。ここに杯をあげて、岡本芳雄博士、ラタン・ラル博士の日本国際賞の受賞をお祝いし、受賞者並びに受賞者を支えてこられたご家族の健康とご多幸をお祈りいたします。受賞された皆さん、本日は誠におめでとうございます。
また長年にわたりご研究を支えてこられたご家族をはじめ関係者の皆さん方に心から祝意を表します。多くの医薬品には共造異性体が存在しますので、この分離を迅速かつ高精度に行うことはこれらの医薬品の開発にとって非常に重要であります。螺旋高分子を用いる分離はこのことをかなりのレベルで可能にしましたが、まだ分離できないものもありますし、分離できても微量の分離がほとんどです。今後この領域の研究がさらに発展して、医薬品を含む多くの共造異性体がこの手法を用いて大量に安価に分離できるようになることを願っております。 Their Majesties, the Emperor and Empress of Japan, distinguished guests, ladies and gentlemen, first of all, I would like to express my sincere thanks for the greatest honor of my professional career that has been bestowed on us by the Japan Prize Foundation. I want to thank the organizing committee, especially the selection committee. I want to thank many of my Japanese colleagues and friends, soil scientists, who have been not only in the forefront of the cutting edge science of advancing the soil science, but also being very on the front line of promoting the cause of soil science. I'd like to specifically mention Dr. Takashi Kosaki, Professor Inobushi, and many others who have done excellent job through the International Union of Soil Sciences.